Через Валеру, вже на пішковату. Malce boste morali narediti stopnice. Ja, da treba balo lepo postaviti. Pozor, zdaj. Noši, noši, noši. Zdaj zagrab ga. Hop, hop, pober se, pober se. Naši. Demo. Bravo, demo. Štenge, štenge, trener, štenge. Demo, demo. Naši, naši. Nič ne navijete, no. Poprav mal. Poprav, štenge treba, štenge. Demo, demo, demo. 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 Počas da naš pol. Demo. Kaj? Sebi v gor. Sebi v gor, no. Sodnika. Pripravljeni. Pozor. Zdaj. Pozor. Zdaj. Sodnica ima prav posebno taktiko. Važno je, kako se najdete in kako ste uspešni. Zadniška taktika dobro deluje. Не держать! Če se dozvali, samo svojo taktiko zbrati. Pravijo, da so se Zagoričani to učili. Zdaj gre po cilju še eno sirotko. Smo pripravljeni, vzor, zdaj. Bravo, dajmo! Dusno dole. Letom dolga!
Staj. Jože, dej malo buď Aleš pod stol, dej, Jože, dej! Ne, bo zajebo u nas ne. Jože, malo buď Aleš, hej! Tu ne, neš. Težko bi za me diket, ali se treba dvigen čisto. Ali Jože nam mora. Jože, advaste! Rbut, šiša! Malo prim. Bo. Kako zdaj, hop, hop! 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 Nastavljamo zaključena tudi tretja igra. Mire, čisčerto! Čisčerto! Toni, hej! Kukenberger! Staj. Metro